dɛm yut. Ragga Spice, a fi tɛl dɛm di trut. Aw lɔng pan dis? Aw lɔng pan dat? Aw lɔng fɔ de tif wi mɔni ɛn go? Yu nɔ min se bikɔs ɔf wi bɔn pan po, dat min se wi fɔ day pan po. Wan, wi ikɔnɔmi is slo. Tu, kɔntri nɔ de gro. O no, no, no. Ebo la la yo. Na dɛn de gi wi di lay lay ti dɔkɔti. Pɔtɔ, pɔtɔ. Dɛn dɔn pɔtɔ. Dɛn dɔn, dɛn dɔn, dɛn dɔn pɔtɔ. Ɛnisay we dɛn go, dɛn dɔn pɔtɔ. Wi strɔnga na di kɔntri. Dɛn dɔn pɔtɔ. Wi bɛlɛ dɛn ɛmti. Dɛn dɔn pɔtɔ. Wok nɔ de na di kɔntri. Dɛn dɔn pɔtɔ. Aw wi go sɔvayv? Dɛn dɔn pɔtɔ. Dɛn se, dɛn se dɛn wok. Dɛn se dɛn tif mɔni. Ɔl di prɔmis we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se dɛn go bil di brij. Di pat de flay bɔku. Ɔl di prɔmis we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se kɔrɔpshɔn go dɔn. Yo, na dɛn kɔrɔpt. Ɔl di prɔmis we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn bin se yut dɛn go smayl. Luk we yut dɛn de kray. Fambul dɛm, una kushɛ ɛn una adu. Wi a dɔn kam bak tide fɔ kam tɔk bɔt tin we de apin na wi yon swit ya Salon. Na in na wi yon. Wo, lɛ wi lɛf fɔ du dɛn bad tin dɛm. Wi de fil am o, Salon. Na in na wi yon. Wo, wi a. Ɛn if wi hɔt yu, wi sɔri. Wi nɔ min bad o, wi jɔs want fɔ mek wi yad go bifo. If wi hɔt yu, wi sɔri. Wi nɔ min bad o, wi jɔs want fɔ mek wi yad go bifo. Fambul, kushɛ ɛn kabɔ. First of all, a want fɔ se sɔri. A akchuali bin dɔn bigin di brɔdkast, ɛn a fɛn ɔt se na YouTube nɔmɔ, sɔri, Facebook nɔmɔ wi bin de. Forgetfully, wi bin de tray fɔ sɛt ɔp sɔmtin vɛri pawaful fɔ yu. Bɔt wi bin put wi chanɛl to prayvet, so a nɔ bɔda fɔ wach am egen, a jɔs sɛn. Dat mek a spɛn dis tɛm without coming live. So vɛri sɔri. Bɔt as yu de jɔyn wi, pliz, pliz, nɔ fɔgɛt fɔ layk ɛn shia di program. Dat na di nɔmba wan ɔbligeshɔn we yu gɛt. Ɛn sɛkɔndli, nɔ fɔgɛt se dis Ɔktoba, wi stil gɛt wi tagɛt fɔ rich 100,000. As wi de tɔk, wi de 85,019. Thank you very much. Wi apreshiet una. Ɛn to yu we de wach wi tru Facebook, duya, wi de beg, mek yu kam ova. If yu nɔ dɔn du so yet, kam sɔbskrayb to wi YouTube chanɛl ɛn ɛp wi fɔ rich 100,000 bay Ɔktoba, bikɔs wi rili want fɔ bi di fɔs ɔ pat ɔf dɛm, bikɔs a priti shɔ di fɔs we go akchuali gɛt di silva frɔm YouTube. Thank you very much as yu de wach mi. Wi de go ɔn, ɛn wi si a lɔt ɔf tin dɛn de apin frɔm di bakgrɔn ɔlrɛdi, frɔm wetin yu de si. Frɔm dis say ya, yu de si Yete Yete, ɛn dis say yu de si Faya Sello. Wɛl, interestingly, dɛn tu no dɛnsɛf vɛri, vɛri wɛl. Wɛl, wi si a lɔt ɔf pipul dɛm, inkludin militri ɛn diplomats dɛm frɔm Sierra Leone, wi yad we de na Liberia, de tray fɔ arenj. Wɛl, as da arenjmɛnt dɛn de go ɔn, usay wi ivin si we di yujual abit ɔf di polis ɛn di soja. Wan ɔf wi sojaman dɛn go pwɛl wan jɔnalist in kamɛra na Liberia. Wɛl, jɔs afta da wan de, wi yɛri di Inspector General of Police se dɛn dɔn an ova dis man to dɛm. Wɛl, wi de kam luk intu dat ɛn lisin to dɛm vɛri, vɛri wɛl. Wi as wɛl si anɔda MP dɔn tek oath of office ɛn dɔn jɔyn Mohamed Bangura. Wɛl, wi bin de tɛl una, bɔt a lɔt ɔf pipul bin se, "Nɔ, dat na lay, dat na lay." Wɛl, mɔ de biɛn fɔ kam. Jɔs dat dɛn de tɛst di wata. Sɔm ɔf dɛm de fred bikɔs dɛn se dɛn de trɛtin dɛm. Sɔm ɔf dɛm dɔn rili giv ɔp bikɔs wan say bin de we dɛn bin go fɔ ol mitin we fayv ɔf dɛm instantli disagri. Ɛn amɔng di fayv, dis na di fɔs wan we dɔn go. Ɛn ɔda wan dɛm, abawt 17 ɔf dɛm dɔn kɔnfam we gɛt fɔ go na palimɛnt. Ɔrayt, so ɔl ɔf dis storilayn fɔ yu de wet fɔ yu insay di program. Nɔ fɔgɛt fɔ layk ɛn shia di program fɔ yu insay di program tide. Mi nem na Sembe Pierre, the Freedom Fighter. Wi de go stret ɛn wi de luk at di intavyu we wi akchuali bin gɛt frɔm palimɛnt. Wi gɛt am frɔm palimɛnt wit dis man we, dis ɔnɔrebul mɛmba ɔf palimɛnt we dɔn tek oath of office tide. Lɛ wi lisin to am quickly. A tink i luk lo smɔl, but if at all i lo, please increase the volume of your set and lɛ wi go. Wi de lisin to am naw. Dis na intavyu we Melvin Tijan Mansaray du wit am. Swearing in. Let's begin with, of course, it's an open secret now that you subscribe the oath and you are coming as the number 2 person from the bench of the main opposition, All People's Congress Party. The question, I guess, is what took you so long? Why are you coming now? It was a judgment for myself. I had to see within myself about myself and my country. Putting my pride aside and doing the right thing, which is my dream, coming to parliament to make my country go before, to go ahead. I think the time that I spent thinking about this decision, because my party said for us to abstain, and I thought about this over and over and over, and it was just the right thing to do. The Constitution says for you to put your country first. So, again, I abide by my Constitution. I think it's the right thing to do. I think everybody has to dwell within themselves and reflect on what's right for the country. And this is a no-brainer. I've been thinking about this for a long time, and I think it's the right thing to do, stepping forward and taking the oath. For what specific reasons are you saying the decision for your party to abstain from governance is a no-brainer? Are you saying it lacks legitimacy? I didn't say that. What are you saying, sir? I'm saying the fact that our party says for us to abstain, and my constitution says to take the oath. And again, it's simple. You have to put your country first. It's my God, my country, and myself. Some people like to put myself before the country, themselves before God. But I decided to put my country, myself, and I think I did the right thing. I know I did the right thing. Should your party institute moves to remove you from parliament, don't you think they will be having the legal, even if not political, basis to do so? Again, when it comes to that road, that bridge, we'll cross that bridge. But I think, I know what I have done today has been a long-term dream for myself. And my people, I went to my people. I've asked my people what to do. I have mixed feelings between my people. Some said yes, some said no. And again, I chose to do the right thing by putting my country first. Yeah, you choosing the right thing. Earlier, there was a list going around with each of your signature. I believe your signature was there. By then, what you did then, was it the right thing? I was under duress. I was under duress. Duress in what sense? You know what duress means? Look it up in the dictionary. Duress, I was under duress. And when you're under duress, no contract is valid. Are you saying the NAC subjected you to duress? I mean, you don't put words in my mouth. You just said I was under duress. By who? I mean, I was under duress. Can you please tell us by who? Next question. One of the arguments the party forwarded, your party, is that the election was rigged. It was not genuine. It was not, a lot of malpractice. Do you share a similar sentiment? Yes. I think the election was rigged. But I'm here to serve my country. I think if you don't come here and say, "Yes, the election is rigged," you are not doing the right thing. You have to come and say what is right and what is wrong. So I don't want to talk too much, get too much into that. I think they would handle that the way it has to be done. But you can't fight from outside. You have to come and fight from inside. You have to say what is right from in here. What is your message to others? To others? Ɔrayt, oke. If yu lisin keenly, dis wan, wɛl, akɔdin to di publicity we de go ɔl arawnd, na di onli Krio man dis we dɔn subject insɛf to di oath, we dɔn tek oath of office, yu no, na palimɛnt as member of parliament in this particular lifetime of the parliament. Bɔt if yu lisin to am, tu tin dɛn de we synonymous to tu difrɛn pipul dɛn. Nɔmba 1, a kam fɔ sav mi kɔntri, di kɔntri fɔs, so i de bitwin di kɔnstityushɔn ɛn ɔl. Dat na i vɛri yunik to Mohamed Bangura. Ɛn di ɔda wan, if dɛn dɔn rig, a gɛt fɔ kam insay ɛn se, bikɔs if a de awt, a nɔ go ebul fɔ se, bikɔs i nɔ go mek sɛns. Na dat na Alpha Khan. So lisin ɛn lisin vɛri wɛl. It's like Mohamed Bangura, of course, it's no secret. I dɔn tɛl wi se in the next few sittings, mɔ mɛmba ɔf palimɛnt dɛn de kam, ɛn wan dɔn kam insay kam jɔyn am. Ɛn interestingly, wi bin de tɛl yu bɔt, a lisin to a patikyula ɔdio yɛstade. Dis na bin di man ɛgzaktli we, yu no, kam awt ɛn se dis wɔd. Ɛn wi lisin to am, ɛn wi lisin to ɔda vɔys dɛn, tri difrɛn vɔys dɛn. Ɛn dis wan, in yɛstade, yu no, bin dɔn go ɛn sayn. Dɛn tide, i go ɛn tek oth. Anɔda wan dɛn dɔn sayn, ɔda sɛt ɔf pipul dɛn dɔn sayn, ɛn mɔ to fala. Lɛk we dɛn kin se, mɔ biyɔn, plus ultra, mɔ de biɛn fɔ kam. Mɔ, a lot of other tin dɛn de abawt fɔ unfold. But the question is, with all of this tin, wetin go bi di fate ɔf di pati we na di APC? A nɔ de fɔ ansa da kwɛstyɔn de. It's up to you fɔ ansa da patikyula kwɛstyɔn de, because as it is now, it's like the center cannot hold. Yu no, tins dɔn bigin fɔ fɔl apat bikɔs ɔf wan simpul tin. Ɔl ɔf dis wɔd we a de yɛri frɔm dɛn, di kɔnstityushɔn, nɔto di kɔnstityushɔn. Nɔ, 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 nɔ. It's simple. Dɛn dɔn mek am vɛri klia insay ɔdio we mi lisin se mɔni na in kam fɔs. Bikɔs nɔbɔdi nɔ go ol dɛn dɛstini. As far as dɛn kɔnsan, di big bɔy na di rum, Mohamed Bangura, de ɛnjɔy layf. Dɛnsɛf nid fɔ ɛnjɔy layf. Dɛn dɔn spɛn a whole lot of money. Ɛn yu se yu de ɔnda duress. That is to say, yu de ɔnda prɛshɔ. Udat? By who? How comes yu sayn? Udat put yu ɔnda prɛshɔ? Ɛn nɔ put wɔd na mi mɔt, dɛn put mi ɔnda prɛshɔ. Can you imagine? Dis na in. But notwithstanding, ɛvribɔdi gɛt rayt to yu opinion, ɛn ɛvribɔdi gɛt rayt fɔ du wetin i fil se i ebul fɔ du. But the question is, if at all APC pati ebul fɔ sit na di tebul ɛn negotiate wit di gɔvmɛnt, what will be the fate of these other members of parliament? Bɔt lɛ a tɛl yu wetin apin. Dɛn ɔda wan dɛn ya naw de gi credence to di pati, to di SLPP pati. Dɛn de gi credence to Maada Bio ɛn in regime. So whatever kɔndishɔn dɛn gɛt fɔ sit ɔn, no we nɔ de we dɛn mɛmba ɔf palimɛnt ya, dis patikyula gɔvmɛnt go se lɛ dɛn gɛt awt. Bikɔs akɔdin to di kɔnstityushɔn we dɛn ɔl de tɔk bɔt, so 77K, we na in wi ɔl bin de frown at, i vɛri klia. If yu vot ɔ du ɛnitin ɔ ɛni anti-party activity na palimɛnt, dɛn wetin dat? Dɛn sɔpoz fɔ pul yu na palimɛnt. Di spika, if di chiaman, the head of the party, infɔm di spika. But in this case, di spika ɔlrɛdi dɔn mek Mohamed Bangura as di wetin? The leader of the opposition. I dɔn de na ɔda kɔmiti dɛn, and as well, i dɔn bi pat ɔf di ECOWAS Parliament. Mɛmba, di las tɛm we dɛn bin de riprizɛnt, yu no, di ECOWAS Parliament, APC, yu gɛt Chernor Bah, yu no, we na bin di lida, ɛn dɛn yu gɛt Manley Spain. But in the case of this, Mohamed Bangura na di onli wan fɔs we dɔn go na di ECOWAS Parliament we dɛn dɔn sɔbmit in nem. So mebi dis wan we dɔn go tu go bi di sɛkɔn pɔsin, as dɛn go likely mek am di dɛpyuti ɔpozishɔn lida. Ɛn insɛf go fɛn insɛf insay ɔda kɔmiti dɛn. Bɔt a de yɛri a lot ɔf una de se, yu no, if udat na di spika we fɔ mek leader of government business, or sorry, leader of the opposition. Di spika na in na di ed ɔf ɔl ɔf di lida dɛn na palimɛnt. In as much as di pati kin sɔjɛst nem, bɔt na in na di ed. Ɛn wɛda wetin i de du i ligal ɔ i nɔ ligal, ɔnda dis rijim, i ɔbviɔs dat i ligal. Yu no, wi bin dɔn tɛl una dis sɛvral tɛm se dis gɔvmɛnt de tɛst, ɛn wans dɛn tɛst ɛnitin, i de wok. So wi si wetin apin in di las rijim. A ɔlwez de mek dis as a rɛfrɛns. I nɔ jɔs so yunik to ɛvri pati rayt naw. Las gɔvmɛnt, wi si C4C ɛn Massi Lamina, aw dɛn du. But at the end of the day, i menten in pozishɔn untouchable until the end of the parliament. Moving fast forward, backward, going to the issue of Ernest Bai Koroma in rijim ɔnda di SBB Dumbuya. Yu si, usay dɛn rɔn afta wan gay we dɛn kɔl Legacy Sankoh ɔnda PMDC fɔ lɔng tɛm. Natin nɔ apin. Abel Strong, sɔri. Yeah, I think a gɛt di spika by then. Yɛs, a tink na bin Abel Strong. I can't remember. Te, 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 te da man de faynali dɔn di fɔs tam, i kɔmɔt na palimɛnt. Natin nɔ tɔch am. So, ɛn dis gɔvmɛnt ɔlwez de du dis tin. Dɛn ɔlwez de du tayms fayv wetin di las gɔvmɛnt de du. So, whatever de apin rayt naw, a wɔnda usay di bot go gɛt fɔ land. Bikɔs as it is naw, adɔp, adɔp dɔn de kech most ɔf di mɛmba ɔf palimɛnt dɛn. Wɛl, yu fɔgɛt se angri man nɔ gɛt chɔys. Ɛn most ɔf di wan dɛn we kɔntɛst dis ilɛkshɔn na angri man dɛn. Ɛn dɛn ɔl gɛt ABOP fɔ go na palimɛnt ɛn gɛt salari, go na palimɛnt ɛn gɛt per diem, waka waka, go na palimɛnt, yuz di palimɛnt fɔ go le bɛlɛ to minista dɛn. So, way dɛn nɔ fɔ go? Dis na di sityueshɔn we dɛn de fes wit rayt naw. So wi nɔ ivin no wetin go bi di nɛks stɛp. Bɔt mi no se, frɔm wetin mi yɛri, mɔ mɛmba ɔf palimɛnt dɛn, ɔ mɔ mɛmba dɛn, elected members of parliament frɔm di APC, de go na palimɛnt with or without the consent of the party. Ɛn yu gɛt ɔda sɛt ɔf pipul dɛn we rɛdi fɔ bak dɛn. Di Sylvia Bly dɛn se dɛn nid fɔ skata di jihadist movement in the APC. Ɛn yu no wetin dat de min? Ɔl ɔf di wan dɛn we de se dɛn nɔ fɔ go na palimɛnt, dɛn want fɔ fɛt agens dɛn to the best of their ability. So, mɔ faytin in di APC, a nɔ no usay i go gɛt fɔ lid wi. Mɛmba, insay 1996, APC was nowhere. I quite remember. The election was between UNPP Khalifa Smart and SLPP Ahmad Tejan Kabbah. Eddie Turay ɔn di APC yon say bin de dɔŋ, dɔŋ, dɔŋ. Ɛn wi si usay ivin the third force in that particular election was Tolu Bangura or Temu Bangura. I don't know, yu no, aw dɛn kɔl am. Bɔt sɔm pipul kɔl am Tolu, sɔm pipul kɔl am Temu. But Temu Bangura is most appropriate. Yu no, a lot of pipul, wi bin si usay i tek di ples. Ɛn na in bin di kingmaker at that time, we wi si i ɛnd ɔp fɔ sɔpɔt, yu no, di SLPP and not the UNPP. So usay di pati de go? Wi si divishɔn, divishɔn, divishɔn. Ivin usay yu fil se na di strɔngɛst nɔks rayt naw, dɛn de gɛt divided along the way, yu no. And unfortunately, mɔni na in de stɔp nɔnsɛns. Yɔŋ Bio se so. Mɔni de stɔp nɔnsɛns. So luk at dis tin. A lot of things dɛn de go ɔn rayt naw as wi de si. Yu no, dis mɛmba ɔf palimɛnt, yu no, dɔn faynali tek subscribe to the oath of office. And in other words, i dɔn faynali ansa to the call of the, aw yu kɔl am? The call of the parliament. So lɛ wi jɔs si dis tin kwikli. Lɛ wi si dis tin kwikli. Lɛ yu si usay i bin de tek the oath of office. So yu go no se wetin wi de tɔk na rial ɛn nɔto ɛni kayn kishi, jifanji, dabaru or whatever. Lɛ a jɔs gɛt yu dis vidio, lɛ yu si am. So yu go no se, yɛs, na tru tin Sɛmbɛ PSC dɔn de tɔk, dɛn nɔ de pan nɔnsɛns. Oke, so lɛ wi wach am, lɛ wi jɔs wach am ɛn lisin am egen as i de tek di oath of office. Business, and the honorable minority leader will usher the honorable member to his seat. Okay. The honorable speaker have concluded your assignment. Di assignment of the speaker dɔn dɔn. Pam. Klak dɔn dɔn wit da wan de. So udat na di honorable minority leader we usher in in yon man we kam insay di House of Parliament, na Mohamed Bangura, honorable. Wɛl, wi bin de tɛl una se Mohamed Bangura na di leader of the opposition. Most of una, bɔt dis na di SLPP we, pa o pa, ɛnitin fɔ stik i bi. Yeah. So until or unless we strategize or una strategize very well, the system of the SLPP will continue fɔ de big, de strɔng, de fam, because they have all what it takes, everything. Ɛn insay di ɔda say, we na di APC, di angri man dɛn bɔku. Sɔm honorable opposition o, dɛn jɔs gɛt fɔ go ɛn le bɛlɛ ɔ gɛt tin wetin dɛn want fɔ gɛt around the day, at the end of the day. Anyway, yu stil de wach wi ɔn YouTube and on Facebook, ɛn mi nem na Sɛmbɛ P, the freedom fighter. Please don't forget to like the program and share am as well. And if yu nɔ subscribe yet to this channel, please consider fɔ du so. And, you know, bikɔs wi want fɔ rich 100,000 by this December. Yɛs, a lot of tin dɛn de na di baskit. A lot of tin dɛn de fɔ yu na di baskit we wi go luk at kwik kwik wan. Wɛl, wi de si wan kayn ɔf rumour de go ɔl arawnd, bɔt wi go actually lɛf da wan de fɔ ɔnɔda de. Wi go lɛf da wan de fɔ ɔnɔda de ɛn kam tɔk bɔt am insay ɔnɔda edition of the program. Bɔt fɔ naw, lɛ wi kam go naw na di issue of Yete Yete. Liberia. A lot of tins dɛn de we de unfold insɛf na Liberia rayt naw as wi de tɔk so. Lot, lot, lot of tins dɛn de unfold. Lot of tins dɛn with regards wetin apin na Liberia, wetin apin na, yu no, wetin apin na Liberia, wetin apin na yaso Sierra Leone, yu no, a lot of tins dɛn de unfold dɛnsɛf. So wi go basically luk at wetin dɛn tins dɛn ya so se. Yu no, wi go luk at dɛn tins dɛn ya ɛn si wetin ɛn wetin wi kin put togɛda fɔ lɛ wi si aw wi kin mek 2 to 4 at the end of the day. First of all, yɛstade wi ripɔt, bɔt wetin a nɔ bin ɔndastand, sɔmbɔdi mɛsej mi privately ɛn se, Riyad, una nid fɔ lɛf dɛn kayn fek infɔmeshɔn ya so una de pas. Bɔt wetin a nɔ ɔndastand, a nɔ ivin fɔ no wetin i min bay fek infɔmeshɔn. If na di heavy security presence we wi bin de tɔk abawt, ɔ na di, aw yu kɔl am, di Yete Yete in tɔk we wi se Maada Bio instruct ɔ ɔda fɔ, ɔ rikwɛst fɔ Yete Yete. A nɔ kwayt ɔndastand wetin i min bay da wɔd de. A wish i bin ebul fɔ riplay fɔ lɛ a no wetin ɛgzaktli i min on that particular note. Bɔt lɛ wi de muv ɔn smɔl smɔl. Wi want fɔ first of all go na Liberia. Lɛ wi si wetin de apin. Bɔt bifo wi go na Liberia, pliz lɛ wi jɔs tek wi dis shɔt brek. Wi kam bak jɔs naw. Oh yo, oh yo, Ragga Spice. Oh yo, Mama Sharon Jaka, Mama Sharon and answer. See me through, Jah. Yeah, yeah, yeah. Dɛn se dɛn wok. Dɛn se dɛn tif mɔni. Ɔl di promises we dɛn mek go, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se dɛn go bil di brij. Di pat de flay bɔku. Ɔl di promises we dɛn mek go, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se kɔrɔpshɔn go dɔn. Yo, na dɛn kɔrɔpt. Ɔl di promises we dɛn mek go, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn bin se yut dɛn go smayl. Luk we yut dɛn de kray. Ɔl di promises we dɛn mek go, wan dɛn nɔ fulfil. Mi have to tɛl dɛn di stori. Stori, stori. Stori, stori. We mek Solomon. Ey, dɛn nɔ de wok na di kɔntri bɛn bɛn. Tribalism dɔn put wi go biɛn. Dɛn nɔ de wok, dɛn de tɔk se dɛn spɛn spɛn. Tɛm go kam, wi go rɔn afta dɛn dɛn. Fɔ wi kɔntri mɔni, ɛni say we dɛn go, wan bay wan wi go fɛn dɛn. Fɔ wi kɔntri mɔni, ɛni say we dɛn go, wan bay wan wi go fɛn dɛn. Kɔntri gbana, di kɔntri i dray. Kɔntri tranga, i at fɔ smayl. Dɛn de put wi pan kray. Sierra Leone, na wi opin wi yay. Dɛn se dɛn wok. Dɛn se dɛn tif mɔni. Ɔl di promises we dɛn mek go. All right, welcome back. Sorry for that short break there. Don't forget for like the program. 947 we de wach di program wit 227, 28 we dɔn layk. Please, don't forget for like the program. Wi go naw to Liberia. Lɛ wi si aw wi soja man dɛn we go fɔ go actually, yu no, du di extradition, yu no, fɔ extradite, fɔ transfa Yete Yete, we na bin dis former chief superintendent of police, we dɛn allege se na in na di ringleader fɔ di coup plotters dɛn, yu no, frɔm Liberia to Sierra Leone. Lɛ wi jɔs wach aw di ol tin unfold, te to di stej usay wan ɔf di soja man dɛn, bikɔs dɛn nɔ gladi aw dɛn bin de fim ɛn de rɔn commentary, yu no, jɔs fil se i de na Sierra Leone, ɛn dɛn i du di sem tin we dɛn kin du to jɔnalist dɛn. Dɛn se mɔnki nɔ de lɛf in blaka. Lɛ wi wach dis tin kwik, wi de kam bak jɔs naw. This, my name is Diamond Slanger, where the developing story here is the former Chief Superintendent of the Sierra Leonean National Police, Mohamed Toure, has been kept in Liberian custody since, slow down, Haji, since Friday. And today is Monday. From what we've gathered, the Sierra Leonean authorities are seeking to extradite him to Sierra Leone to go and face charges and interrogation there in Sierra Leone. So these officers that you've seen, these military personnel, they are from Sierra Leone. They've been reporting issues here to the Judicial Seminar. So at this point, nɔ wɔri, na so di rikɔdin de frɔm di original source, yu no, as na, I think, Spoon TV. But notwithstanding, yu go stil wach di vidio aw i de go. Dɛn bin actually de fala di Sierra Leone Army, di Sierra Leone military ɔfisa dɛn, as dɛn bin de go os. Lɛ wi stil manej fɔ lisin. To their country. So they've started from the grounds of the Liberian National Police. Haji, you're going too far from the microphone. And they presented documents to the courts here in the country. So what we've been told is the legal process is on to have Mohammed Turay sent back to Sierra Leone. He's been reportedly said to be the ringleader of the attempted coup plot there in Sierra Leone. So if you're getting us, please let us know the quality of the sound. Please. Officers are having issues with this. The Sierra Leonean military attacking a Liberian journalist. So as you can see, this Sierra Leonean military officer is fighting, and he has thrown the man's phone. He has thrown the phone of the journalist away. This is the second time. This is the second time. So these Sierra Leonean officers, you see what he has done to the phone? So what has happened to the phone of the journalist? So this is the second event. You saw the military officer there, and the Liberian police officers are standing and looking at what has happened, where a Sierra Leonean national, the military officer, you know, from Sierra Leone threw away the phone of the Liberian journalist. We are following this event where the former police chief, please let us know the quality of the sound. Please let us know the sound quality. Please let us know the quality of the sound. So police authorities, you know, are here, and where a Sierra Leonean military officer threw the phone of a journalist away because Oke, so dis na di situation, yu no, as dɛn de abawt fɔ arenj, yu no, wit paperwork ɛn ɔda tin dɛn, yu no, di jɔnalist dɛn we de actually gi wi di infɔmeshɔn frɔm Liberia, dɛn tray fɔ du follow up on the issue. Bɔt di military ɔfisa dɛn frɔm Sierra Leone nɔ bin api wit dat, ɛn dɛn atak wan ɔf di jɔnalist, trowe in fon ɛn ivin brok in glas. Wɛl, dis na di nɔmal we aw wi yon forces dɛn kin biev. Dɛn go to the extent, yu no, a no se na we dɛn nɔ bin ol gɔn de, dɛn fɔ dɔn ivin fil se dɛn de insay Sierra Leone, bikɔs, yu no, that is how dɛn kin du. Bɔt if yu wach sɔntin egen we a si, ivin we dɛn de go on a very sensitive issue like this, on the allegation that di pɔsin we dɛn de go fɔ arɛst ɔ di pɔsin we dɛn de go fɔ mek dɛn transfa insay Sierra Leone na a coup plotter, according to them. Nɔn ɔf dɛn nɔ ivin ol pistol. Bɔt in wi yon scenario, ɛnibɔdi kin jɔs kam insay wit gɔn at any point in time. Guinea kɔmɔt kam wit wan ol battalion wit ɔl kayn gɔn, ɛn dɛn wi accommodate that as if wi na wan kayn wampala wi de, nɔto ɛni kɔntri. Yu si, Liberia, we na neba, dɛn nɔ ɛnkɔrej yu, ɛni wan ɔf dɛn, fɔ ol gɔn. None of them nɔ krɔs di bɔda wit gɔn. None. Dɛn go de jɔs lɛk ɛni ɔda pɔsin, wit jɔs di yunifɔm ɛn ID cards ɛn ɔda documentation dɛn. Because I'm pretty sure dis kayn tin we dɛn du to di jɔnalist fɔ ivin trowe in fon, gɛt di maynd, fɔgɛt se yu nɔ de insay yu kɔntri, yu go fɔ sɔntin. Jɔnalist de tray fɔ kɔba di tin. Yu trowe in fon. If i bin gɛt gɔn, i fɔ bin dɔn bikɔm, yu no, dɛn trigger happy egen ɛn shut. Lɛk aw dɛn kin usually du. Wɛl, as ɔl dis de bi, wi si egen usay di military, wɛl, nɔto di military, di polis, dɛnsɛf ol, yu no, a press conference together with the Ministry of Foreign Affairs, you know, and Ministry of Communication as well. Na di Ministry of Foreign Affairs, usay dɛn actually, yu no, inform the public about the security status presently na di kɔntri. So if that be the case, nɔ fɔgɛt fɔ like and share the program. And please, wi gɛt 1,139 we de wach am rayt naw, wit 285 pipul we dɔn like. Please, nɔ fɔgɛt fɔ like di program ɛn share am. Ɛn yu we nɔ subscribe yet, please consider fɔ subscribe as wi gɛt a target fɔ rich 100,000 by October, ɛn wi de 85,000, with only 15,000 away. With only 15,000 away from that particular number, ɛn dɛn wi go bi di fɔs fɔ gɛt di silver plaque from YouTube. Thank you very much, bikɔs a no una as a famili mɛmba kin du am. So share di program ɛn tɛl sɔmbɔdi way i fɔ kam ɛn subscribe. Yu de wach wi rayt naw na Facebook wit ova 1,100 rayt naw na Facebook. Please, if yu nɔ subscribe to wi chanɛl, please, for the sake of support and the information we wi ɔlwez de gi yu, please kam ova to Facebook, to YouTube, subscribe to wi chanɛl ɛn go bak if you feel comfortable in watching, you know, the program. Bɔt pliz, bikɔs sɔntɛm dɛn kin de se, way i fayn fɔ lɛ yu ivin rɛjista na wi YouTube? Bikɔs sɔntɛm dɛn wi kin kam wit di program we nɔ de go na Facebook, bɔt i go de na YouTube. Ɛn YouTube na wi men spɔt. So please sɔpɔt wi bay we aw yu kin kam ova to YouTube ɛn sɔpɔt wi by subscribing. Thank you very much to the latest family members dɛm. Lɛ a si frɔm dis minit we wi tɔk bɔt dis, ɛn lɛ a jɔs si aw mɛni wi gɛt te to di tɛm we a go kam bak afta dis, bikɔs afta dat, I'm pretty sure wi gɛt 31 rayt naw. I'm pretty sure i fɔ dɔn pas 85,100. Yeah, take into consideration how many pipul dɛn de ova na YouTube ɔ na Facebook. So lɛ wi go naw na Facebook, yu no, na di Ministry of Information, ɛn lisin to di polis bɔs we na IG Fayia Sellu. Wi de kam bak jɔs naw. Una aftanun. Please, una res di volume of una sɛt, fɔ lɛ una yɛri am fayn. By the new minister and him team. Generally, a want fɔ se the general security situation across the country is calm and quiet. If i nɔ kam ɛn kwayɛt, wi nɔ go de so bay dis tɛm. Wi ɔl fɔ de rɔn, but it's not like that. A want fɔ tɔk on two issues. Di fɔs wan na di subversion we wi de investigate, Sierra Leone Police. Dɛn di sɛkɔn wan gɛt fɔ bi dis ɛlikɔpta we kam dɔŋ na Mashare arawnd dat Waterloo axis, we dɔn kam awt wit so many, many, many theories. A nɔ bin no se Salon gɛt injinia dɛn pas we dis tin apin. Lɛ a stat wit di fɔs wan. Monday, the 31st of July, wi infɔm di jɛnɛral pɔblik se di sikyɔriti sɛktɔ wi de fala a lead, a lead we de pɔynt towards sɔm pipul dɛn we dɛn activities dɛn amount to fɔ bring kuskas na di kɔntri, fɔ kam distrɔy prɔpati, fɔ kam distrɔy layf, and at the end of the day, fɔ kam chenj gɔvmɛnt we dɛn jɔs dɔn ilɛkt. So in pursuit of dat wan de, wi as polis, wi institute investigations into dat wan de. But of course, during the investigation, wi dɔn du a number of arrests. And the arrest is predicated on the evidence. So as a de tɔk so naw, wi gɛt na wi kɔstɔdi et middle level Republic of Sierra Leone Armed Forces officers. We a se middle level, i de renj frɔm lieutenant to major. Wi gɛt et. Wi gɛt siks non-commissioned officers of the armed staff also, NCOs, from private to sergeant, dat kategori. Dɛn wi gɛt tu serving members of the Sierra Leone Police, one sub-inspector and one police constable. Dɛn wi gɛt also, as recently as this morning, one retired chief superintendent of police insɛf de na wi kɔstɔdi fɔ dis investigation. Alongside ɔl dɛn wan so, wi gɛt tu civilians we dɛnsɛf de ɛp wi fɔ dis investigation. As wi de investigate, wi fɛn awt se wi stil dɔn put awt a manhunt for a couple of people more. Ɛn dat de inklud fayv awt ɔf dat fayv, tu na middle level officers, dɛn tri na non-commissioned officers. Dɛn on the police side, wi de luk fɔ tri Sierra Leone police personnel, one sub-inspector, and we are running things. Wi dɔn du a couple of things. Wi dɔn beef up Di bɔda sikyɔriti post dɛn, di bɔda patrol, so dɔn bif am ɔp, wi dɔn inkris am by a huge margin. Constantly, wi gɛt joint patrols, the military and the police along the borders. Wi dɔn du dat de. Then, of course, the posture across the board, across the country, wi dɔn chenj di posture bikɔs ɔf wetin wi de luk at. Wi nɔ fɔ bi taken off guard. So wi dɔn chenj di posture, wi dɔn du dat de. Additionally, wi dɔn step up the intelligence collection outfit. Wi dɔn deploy a lot of assets out there. Not only polisman dɛn, but even civilians, wi dɔn bring dɛn on board fɔ provide wi wit di intelligence. So wi want fɔ assure members of the public se mek dɛn remain calm, mek dɛn go about dɛn normal biznɛs. Bɔt wi de advays se if yu si sɔntin, se sɔntin. If yu si ɛnitin we suspicious na yu kɔmyuniti, ripɔt am. If yu si ɛnitin we nɔ satisfy yu, ripɔt am to wi so dat wi go no fɔ akt on am. Nɔ sidɔm se i nɔ kɔnsan mi, so nɔto mi biznɛs. Who knows wetin go apin nɛks? So that is the status of that investigation. So as at now, wi de kɔntinyu di investigation ɛn ɛnitin kin apin. Ivin misɛf we sidɔm so along the line, if the evidence point na mi, dɛn de ol misɛf. So I'm not above the law. I'm also subject to that particular law. So lɛ pipul dɛn remain at ease, mek dɛn nɔ wɔri bɔt natin. Di sɛkɔn ishu we a want fɔ tɔk bɔt na dis ɛlikɔpta we kam dɔŋ na Mashewre vilej, about 15 miles from Waterloo. On Saturday, the 5th of August, around 11:51 hours, wan ɛlikɔpta, registration number Z5-RWT, di tayp na AS350. I du wan landin we dɛn de kɔl precautionary landing, na dat Mashewre vilej, 15 miles from Waterloo. Dis ɛlikɔpta, i bilɔng to wan kɔmpani we dɛn kɔl Sky Horse Aviation Company, we gɛt in ɛdkwata na Pretoria, South Africa. Na tu pipul de flay dis ɛlikɔpta. Wan British, Richard Leach, ɛn wan South African, Nicholas Perman. Dɛn tu pipul ya so, they are certified pilots, certified by the South African Civil Aviation Authority. Wi gɛt di satifiket dɛn. Of course, wi dɔn du an investigation into all of this we a de tɔk so. So di ɛlikɔpta, dɛn de yuz am fɔ du wetin wi kɔl mineral exploration surveys with mining companies and environmental protection agencies in different parts of Africa, Europe, and Asia. Dis ɛlikɔpta wit dɛn tu payलɔt dɛn on board, dɛn lɛf South Africa, Pretoria specifically, on the 28th of July. Dɛn de go on an exploration exercise na Greenland. Fɔ kɔmɔt South Africa fɔ go Greenland, yu gɛt fɔ pas tru so many airspaces. Rightly, wetin dɛn du? Dɛn sik landing rights fɔ ɔl di airspace dɛn we dɛn gɛt fɔ flay. Dɛn usay dɛn fil se dɛn go nid fɔ refuel bikɔs di ɛlikɔpta is smɔl. I nid tek large volume of fuel we i nid fɔ go very far. So it's like afta ɛvri 4 awas, i nid fɔ kam dɔŋ ɛn refuel. So i gɛt fɔ pas tru di airspace of Botswana, Namibia, Angola, Gabon, Ghana, Liberia, Sierra Leone. Dɛn subsequently, fɔ go Gambia, Mauritania, the Canary Islands, dɛn i ɛnd ɔp na Greenland. Sierra Leone, for example, i bin gɛt in landing permit we dɛn gɛt ejɛnt. Aw civil aviation de ɔpret, yu kin bi ejɛnt fɔ tek landing permit fɔ flights. Ɔrayt, so lɛ wi go bak to wi diskɔshɔn. Yu no, if a gɛt yu very well, if a mɛmba very, very well, lɛ a jɔs gɛt una bak to di las 5 ia. Yu no, we yu gɛt pipul dɛn we de rɔn a gɔvmɛnt ɛn dɛn nɔ fokɔs ɔ dɛn nɔ no wetin dɛn de afta, dɛn go ɛnd ɔp fɔ de pan sɔm kayn alaki, aydul, lalapinta, rɔbish, pɛti pɛti tin dɛn te at the end of the day, dɛn nɔ ebul du ɛnitin. Lɛ mi rimaynd una. Di fɔs 5 ia na bin kɔrɔpshɔn. Dɛn lɛf se dɛn de rɔn afta pipul we kɔrɔpt te di ia dɔn. wi bigin yɛri sɔm bɔm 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 kɔrɔpshɔn biznɛs de kam frɔm dɛn ed dɛn, we dɛn nɔ ebul fɔ difɛnd. Te to di Office of the President, natin dɛn nɔ ebul fɔ difɛnd. Dɛn lɛf rɔn afta kɔrɔpshɔn te di tam dɔn. Instɛd, na in Gɔd gi dɛn ɛkskyuzis, tɛl wi bɔt Ukraine, tɛl wi bɔt, aw yu kɔl dis tin, COVID. Dɛn lɛf rɔn afta pipul ɔn kɔrɔpshɔn te dɛn nɔ du natin. Naw da tɛm de dɔn dɔn. Anɔda 5 years, akɔdin to ECSL, dɔn kam egen. Naw, wetin dɛn stat ɔf wit na coup. Ɛn na in dɛn go go wit te di ia dɔn, di 5 years dɔn. Dɛn nɔ du natin. Dɛn dɛn bigin kam ɛn tɛl yu bak se dɛn nɔ gi wi chans fɔ lɛ wi wok. Na coup, na dis, na dat. Bikɔs no ɔda ɛkskyuzis nɔ de we rɛlivant, so dɛn de fɛn tin. Bikɔs fɔ mi, the issue of this alleged coup nɔ mek ɛni sɛns. The issue of the, aw yu kɔl dis tin, the play, a jɔs de tɔk to Alpha jisnɔ. Ivin di Toram, di plen, yu no, ɛlikɔpta we dɛn se land, yu no, i nɔ mek ɛni sɛns bikɔs dɛn nɔ rilis natin ditɛl abawt dis. Ivin to di Liberia tin, Toram, i nɔ mek sɛns. Bɔt dɛn go lɛf de rɔn afta te yu go yɛri jisnɔ, afta dis dɔn dɔn, i dɔn put am to rɛst. Di nɛks wetin dɛn go yɛri bak, dɛn se pipul dɛn dɔn gɛda fɔ ɔndamayn di gɔvmɛnt. Dɛn go bigin rɔn afta dɛn bak. Dis gɔvmɛnt nɔ gɛt wan fokɔs. Ɛn gɛs wat? Na onli udat nɔ no wetin i de du ɔ wetin na di pɔpɔs we mek i de na sɔm say, na in nɔ de gɛt fokɔs fɔ du sɔntin. Bikɔs, fɔ ɛgzampul, yu no, Mami Kɔs fɔ dɔn mek lɛ wi stɔp dis program instant. Ɔ Mami Kɔs fɔ dɔn mek wi sidɔm ya ɛvride, wi fɔ jɔs de fokɔs ɔn di difrɛn Mami Kɔs dɛn nɔmɔ. Wi nɔ du ɛnitin so bad. Bɔt we wi gɛt fokɔs ɛn wi fokɔs na fɔ mek yu gɛt di infɔmeshɔn on a daily basis, wi nɔ de yagba wit sɔm ɔf dɛn tin dɛn de. Na wan wan tɛm wi go mek lɛ dɛn no se at list wi de si dɛn. Bɔt dis gɔvmɛnt nɔ gɛt fokɔs o. If na lay, wi jɔs bigin. Rayt naw, wi gɛt biga tin dɛn we wi fɔ fokɔs ɔn. Issues lɛk fyuɛl, issues lɛk tin dɛn, di kɔmɔditis dɛn na di makɛt, issues lɛk di Guinea we dɔn de sankshɔn wi indirectly bay we aw dɛn dɔn stɔp most ɔf di kɔmɔditis dɛn, inkludin yabas, we de kɔmɔt frɔm dɛn fɔ kam insay, dɛn dɔn stɔp am nɔ fɔ kam. Indirect sanction na in dɛn gi wi. Wi fɔ de fokɔs ɔn bigger pictures, tin dɛn we fɔ mek di lives of the citizen dɛn luk impruv ɛn gɛt bɛtɛ. Tins ɛvride de skyrocket. Salari jɔs rimen lɛk dwaf. I nɔ de shek, i jɔs de wan say, static. Ɔda tin dɛn jɔs de we nɔ de go rayt, bɔt yet stil dɛn fokɔs ɔn dis tin. Dɛn go ɛn drɔ, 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 drɔ. Dɛn go lɛf drɔ, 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 drɔ te 5 years dɔn. Bikɔs di 5 years na fɔ mek smɔl we mek wi yay bak. A si wan mi sista Bintu, yu no, de basically se lɛ dɛn peshɛnt te di 5 years, i dɔn jisnɔ. Wi de lɛf grɔmbul grɔmbul te 5 years dɔn. Bɔt di 5 years go dɔn bak, dɛn kam bak, dɛn kam tif wi. Ɔ whatever dɛn tif ɔ dɛn vot dɛn in bak, i nɔ mek difrɛns. Dɛn kam bak. All in the case of, bikɔs di wan dɛnsɛf we fɔ bi alternative, dɛn nɔ luk soba. Dɛn nɔ luk steadfast. Dɛnsɛf nɔ luk fokɔs. Dɛnsɛf nɔ no wetin dɛn de ɔp to. Dɛn nɔ luk no dɛn lɛft frɔm dɛn rayt. Ɔl ɔf dɛn angri bɛlɛ. Ɔ most ɔf dɛn, lɛ a nɔ se ɔl. Most ɔf dɛn angri bɛlɛ, big yay, rikishi. Big yay. We dɛn dɔn, dɛn se, "Na mi constitutional duty and mandate, a de go fɔ go." Wetin yu sabi bɔt kɔnstityushɔn? Wetin yu sabi? Tank Gɔd mi nɔ sabi Inglish, a nɔ de spik Inglish. Ivin kɔmɔn kɔnstrɔkshɔn, yu nɔ sabi. Wetin yu sabi bɔt kɔnstityushɔn? Dɛn aks yu jisnɔ simpul frez ɔ sɛkshɔn ɔ chapta insay di kɔnstityushɔn, yu nɔ sabi. Wetin ivin mek yu bikɔm mɛmba ɔf palimɛnt, yu nɔ sabi. Bɔt yet stil, yu de nak chɛst se kɔnstityushɔn. We mi ɛn yu no se nɔto kɔnstityushɔn mek yu de go de. Na bikɔs ɔf wetin yu kin bɛnifit. Na yu yon sɛlfish ɔ yu yon sɛlf-intrɛst yu de go de fɔ. It's obvious. Most ɔf di wan dɛn we kɔntɛst fɔ di sit ɔf palimɛnt, na jɔs dat. It's just obvious. Anyway, tide mi brɔda dɛn nɔ de, ɛn misɛf nɔ go tumɔs. Bɔt a want fɔ rimaynd una se, please, with all due respect, fɔ Mɔnde nɛks wik, we go bi di 20th. Nɔ, sɔri, a nɔ no way a de se di 20th. Fɔ Mɔnde, dis Mɔnde we de kam, tide dɔn bi Tyusde ɔlrɛdi. Mɔnde to Mɔnde, wi nɔ de kam, jɔs 1 wik. Wi nɔ de kam to una. Wɛl, mebi wi go de kam in bitwin, bɔt i nɔ go bi as wi nɔmal program dɛn. The reason being, wi de tek a brek fɔ 1 wik ɛn dɛn wi kam bak ɛn kam kɔntinyu. Pliz, una fɔgiv wi, ɛn wi nɔ want fɔ lɛ dis bi ambush. Pliz, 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 yeah. Bɔt sɔntɛm as wi de go, wi go de yuz wi fon wan wan tɛm fɔ de kam ɛn se, dis na wetin de apin o, una tek not. Yeah. A nɔ priti shɔ i go gɛt fɔ bi total blak lɛk wetin wi bin du di las tɛm. So, bɔt wi want fɔ lɛ yu jɔs no da wan de ya. So yɛs, frɔm di 14th to di 20th ɔ di 21st. Yɛs, di 20th, wi nɔ de kam to una atɔl. So pliz, wi want fɔ beg una, wi want fɔ beg una. Wi de go on a brek. A jɔs want fɔ gɛt a vɛri klos tɛm wit mi famili. Yu no, ɔl ɔf dis tɛm wi dɔn de wit una kɔntinyɔsli. At dis tɛm, if yu wach di tɛm rayt naw to wi, i dɔn pas 12. So sɔm pipul dɛn na mɔnin tɛm, yu no. So, ɛn rayt naw, a de wit una bikɔs ɔf di rɛspɛkt ɛn lɔv we a gɛt fɔ una. So a jɔs want fɔ gi dɛn wan wik ɔf, fɔ lɛ wisɛf gɛt, yu no, a gud tɛm togɛda, oke? So, ɛn a gɛt fɔ de chit dɛn bak. Yu no, wan wan tɛm fɔ de kam wit mi fon ɛn tɔk to una se dis na in de apin o. A gɛt fɔ de chit dɛn. Bɔt a nɔ no. Bɔt stil stil, a want fɔ beg una, lɛ una ɔndastand. Ɛn yu we de wach rayt naw, 1,310, nɔ fɔgɛt fɔ layk, ɛn as wɛl, nɔ fɔgɛt fɔ shia di program. Yu no, so ɔl ɔf dis na di sityueshɔn we de bɔyl ɔp rayt naw insay wi kɔntri with regards, yu no, ɔl ɔf dɔs tin dɛn de. So, a nɔ de west ɛni mɔ tɛm tide, ɔ a nɔ west plɛnti plɛnti tɛm tide. Wetin a go rili want fɔ lɛ wi du naw, lɛ wi go stret to una ɛn yɛri wetin una tink, yu no. Lɛ wi jɔs go kwik kwik wan ɛn si wetin de apin with regards dis ol tin. So, wi de opin di layn ɛn go ova to una fɔ lɛ wi yɛri wetin una akchuali tink bɔt dis ol sityueshɔn rayt naw we jɔs de ɔnfold wit dis gɔvmɛnt. Yu tink se dɛn rili fokɔs, ɔ yu tink se dɛn jɔs want fɔ fɛn we fɔ de tek ɛkskyuzis, ɛn at di ɛnd ɔf di de, dɛn se pipul dɛn nɔ gi dɛn chans fɔ wok, dɛn nid mɔ tɛm? Ɛniwe, i ɔp to una fɔ se. A jɔs want fɔ lisin to una brifli bifo wi go. Wi nɔ de tek bɔku bɔku kɔl ɛn wi nɔ de ste lɔng. Wi jɔs de kam spɛn fyu minit fɔ lɛ wi kɔmplit, lɛk 20 minit wit una, ɛn dɛn di layn go opin fɔ yu naw fɔ kɔl ɛn ad yu vɔys insay di program. Dis na di program We Yard on YouTube and on Facebook. A de gi una 1 minit 30 sɛkɔns fɔ mek una pɔynt. A gɛt di fɔs kɔla on di layn. Wɛlkɔm to di sho. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, Mbeke, dis na Ibrahim frɔm US. Aw a yu, pa? Prez Gɔd, aw yusɛf? O, tank Gɔd o. Ɔnlɛs di tin we de go ɔn na wi kɔntri. Mi brɔda, lɛ a go stret to di pɔynt. Yu si, dis ku we pipul dɛn de go ɛn tɔk bɔt, if wi nɔ bi kiaful, wi de pan damej wi kɔntri imej. Bikɔs if wi de go tɔk bɔt ku biznɛs, aw invɛsta dɛn gɛt fɔ kam na di kɔntri fɔ kam invɛst? Bikɔs dɛn go se di kɔntri nɔ stebul. Dis wan mek di gɔvmɛnt nɔ fokɔs. Dɛn nɔ no wetin dɛn de ɔp to. Yɛ, a de tɛl yu, dɛn fil se na dɛn pipul dɛn we de ol, na dɛn de du ɔ dɛn de du di ɔpozishɔn. Na di kɔntri de kriet prɔblɛm fɔ we bi se wi ɔl de gɛt fɔ afɛktɛd. Bikɔs dɛn tɔk se dɛn wan kriet 500,000 jɔb in 5 ia. Aw invɛsta dɛn gɛt fɔ kam invɛst we dɛn se di kɔntri nɔ stebul? Bikɔs na in de apin so rayt naw. Luk aw da man dɔn go disgres insɛf na Liberia. Bikɔs di sem abit we dɛn gɛt fɔ yuz na Salone, na in dɛn go na Liberia so. Dis na a disgres to da kɔntri de. Dɛn pipul dɛn, mek dɛn fokɔs. Dɛn pipul dɛn we dɛn ol so, if se dɛn gɛt fɔ ol dɛn, dɛn se dɛn famili dɛn gɛt akɔdin to dɛm. So mek dɛn jɔs bia di 5 ia if dɛn gɛt fɔ lɔk dɛn ɔp. Bɔt if Gɔd mek dɛn gɛt fɔ pul dɛn bak ɔl. Bɔt if dɛn bia se dɛn de kil sɔmbɔdi dis tɛm arawnd, i gɛt fɔ bi prɔblɛm. Thank you very much, brother. May God bless una all. God bless you too. Wi go on di layn egen. Wi tek ɔnɔda kɔl. Wɛlkɔm to di sho. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔns. Yɛ, dis na Abdul de kɔl frɔm United States. Abdul, wɛlkɔm. Go ahɛd, sa. Yɛ, i luk lɛk se Maada Bio wit di rɛst ɔf in fɔlowas dɛn de sɔfa frɔm attention deficit disorder. A min, ɔl wetin dɛn de du so bɔt ku na atɛnshɔn dɛn de tray fɔ sik fɔ an ilɛkshɔn we dɛn stil frɔm di pipul ɔf Sierra Leone. Piriɔd. Fɔ dis ɔnɔrebul, a tink se Sierra Leonean gɛt fɔ lan lɛsin. If yu luk at Ady Macaulay and the others, witawt palimɛnt, dɛn ebul fɔ go to di ba, dɛn praktis, dɛn gɛt di livin. Bɔt wit dis man ɛn in ɔda brɔda, we rɔn de go sayn so na palimɛnt, a min, witawt di mɔni we dɛn de gɛt frɔm palimɛnt, dɛn nɔ ebul fɔ du natin fɔ dɛnsɛf. So lɛ Sierra Leonean lan fɔ chuz pipul ɔf sɔbstans. A nɔ tɔk se dɛn fɔ jɛntri, bɔt at lis da besik i fɔ de. We nɔ go dipɛn ɔn di mɔni we gɔvmɛnt de gi dɛn. Na in de kɔz ɔl dis nɔnsɛns fɔ wi. Ɛn a nɔ si di fyuchɔ ɔf dis kɔntri bɛtɛ o in di nɛks 5 ia. Nɔ, i difikɔlt. Thank you, bye. Thank you. Wi go on di layn egen ɛn tek ɔnɔda kɔl. Wɛlkɔm to di sho. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔns. Ɛlo, kɔla? Ɛlo? Hello, yes, We Yard. Yɛs, yu de layv ɔn We Yard. Good evening. Wɛlkɔm. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. Go ahead. Okay. Mi, I'm so disappointed at Alfred Thompson bikɔs, lɛk, na wi yon MP, na wi yon eria, we de lay, de tɛl pipul dɛn se i tɔk to in pipul dɛn. Wich pipul dɛn i tɔk wit? We nɔbɔdi nɔ no sɛf se da man de de go tide na palimɛnt, na onli mi, na mi kɔl mi mama, I tɛl am se sɛf da man dɔn go na palimɛnt. Udat de go riprizɛnt, we nɔ ebul ivin fɔ ɛksprɛs insɛf. Mi, a de tɔk am, Sierra Leonean nɔ wayz ɔp. Dɛn pipul ya, dɛn onli de na da kɔntri fɔ dɛn yon sɛlfish intrɛst. Nɔto fɔ wi o. Bikɔs if da man de de go na palimɛnt, de lay pan in yon pipul dɛn se na fɔ dɛn i go de fɔ, na lay. Ɛn a bin wan se SLPP man we jɔs dɔn go na APC, dɛn dɔn go gi am simbɔl. Naw si, jɔs bikɔs ɔf angri bɛlɛ, na in de kɛr dɛn pipul ya na palimɛnt de. So duya, una nɔ wayz ɔp ya. Mi, na dat de nɔmɔ mi gɛt fɔ se. Thank you very much, my brother. Wi go ɔn di layn ɛn tek ɔda kɔl. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. A de kɔl frɔm We Yard, Senge Pierre. Senge Pierre, wetin wi fɔ luk fɔ na Sierra Leone? Lɛ wi stɔp fɔ sɔpɔt adɔpman dɛn fɔ go into pɔlitiks. Na big prɔblɛm da wan de na Sierra Leone. Pipul dɛn de, dɛn nɔ gɛt layf afta pɔlitiks. Dɛn kayn pipul dɛn de, dɛn de kam wit prɔblɛm ɛni say we dɛn de. Bikɔs we yu wach, if most ɔf dɛn badman dɛn de bin gɛt ɔda tin dɛn we dɛn bin de du, Senge Pierre, aw sɔm ɔf dɛn de chip dɛnsɛf so, i nɔ go bi. Bɔt we yu wach di pipul dɛn, awtsayd pɔlitiks, dɛn nɔ gɛt natin fɔ du. Dat mek at tayms we a kin sidɔm, satin tin dɛn we kin apin na Salon, i de pen mi fɔ lɛ yu si yɔŋ man, i nɔ gɛt natin, i nɔ gɛt no bɛtɛ tin we i de du. Yu jɔs fokɔs pan pɔlitiks 100%. I nɔ gud. So most ɔf dɛn tin dɛn we de apin, mi, i nɔ de sɔprayz mi. Bikɔs if sɔm ɔf dɛn pipul dɛn bin gɛt tin we dɛn engej pan, afta pɔlitiks, if palimɛnt nɔ rayt, yu de go bak pan yu wok we yu bin de du. Ɔ if na biznɛs yu bin de du, yu de go bak pan yu biznɛs. Bɔt we yu wach dɛn, only and solely dɛn dipɛn pan pɔlitiks. So dɛn pipul dɛn de, dɛn kin du ɛnitin. So mi, a nɔ de sɔprayz pan sɔm ɔf dɛn tin dɛn de. Bikɔs if yu dɔn de, yu gɛt sɔntin we yu de du. If pɔlitiks nɔ rayt, yu de go pan yu wok. Thank you very much. Bɔt dɛn tu fokɔs tumɔs pan pɔlitiks. Nɔ gɛt wan bɛtɛ tin we dɛn go du afta pɔlitiks. Wi go ɔn di layn ɛn tek ɔda kɔl. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yɛs, sa. A de kɔl frɔm di United States of America. Mi na Mohammed Kanu. Thank you for the profile. Aw una de du, papa? Lɛ wi stɔp fɔ grɔmbul. Di biznɛs dɔn stat na Lungi. So a nɔ want lɛ wi gɛt trɔbul egen. Di biznɛs dɔn stat. Maada Bio, wi nɔ want am, wi de pul am. Ɛn sojaman dɛn de, yu nɔ maynd. Di protɛst dɔn stat rayt naw na Lungi. Wɛl, wi nɔ want Maada Bio. Nɔ, sa, wi nɔ want Maada Bio. Na ol vidio da wan de, sa. Ɛnibɔdi we dɛn kil yanda, dɛn dɔn gɛt prɔblɛm. Sa, dat na ol vidio, sa. Na ol vidio? Yɛs, sa. Nɔto ol vidio dis, sa, nɔto ol vidio. Nɔ, sa, a sabi da vidio de, sa. A bin dɔn yuz am naw, sa. Oke, oke, oke. Wɛl, di biznɛs gɛt fɔ stat. Na in mi de tɔk nɔmɔ. I gɛt fɔ stat. No prɔblɛm. Okay, thank you very much. Thank you. I go stat. Yɛs, sa. Yeah. Ɔlrayt, so da vidio na ɛyapɔt, na ol vidio da wan de, ya? Ɛn na ivin bifo da las protɛst. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yeah, Senge Pierre, aw yu de du? Praise God. Bɔt I want to pass information to you. I don't know if I can call you back. Oke, na prayvet, pasɔnal infɔmeshɔn, rayt? Yes, please. Oke, oke, nɔ, wet, ol ɔn, ol ɔn. Oke. Yɛs. Yɛs, so yu go tray mi bak afta di program, jɔs as di program ɛnd. Okay, thank you. Ɔlrayt, di program, di layn stil opin fɔ yu fɔ kɔl ɛn ad yu vɔys insay di program. Dis na di program We Yard on YouTube and on Facebook. A de tek fayv mɔ kɔl if available, fayv mɔ kɔl. Yu no, sɔri, ɛn Abubakar Kamara, Yu no, a no di man, yu no, i lɔv fɔ si dɛn tin dɛn de. The truth of the matter is, wisɛf go want fɔ si usay Sierra Leoneans dɛn go rili stand up against certain tin dɛn. Bɔt di tin we wi fɔ gayd wisɛf wit, na fɔ lɛ infɔmeshɔn nɔ pas ɔn we nɔto di kɔrɛkt infɔmeshɔn. Da vidio de na Lungi, wi bin dɔn yuz am, wi bin dɔn si am bifo dis tɛm. Ɛn in fact, dis vidio nɔ sho di ɛndin ɔf aw di ol tin bin ɛnd. I bin ɛnd ɔp wit di sojaman dɛn Endure. Joy cometh in the morning. Ɛn dɛn a yɛri bak anɔda wan we dɛn se, we do wan klin, di ples i de dak. Na di daknɛs, na wi las daknɛs na Sierra Leone, na in de kam. So duya, una lɛ wi lɛf fɔ. Oke. A want lɛ wi lɛf fɔ kɔnfɛs. Na a dɔn ridyus am. Thank you, Mama. Yɛ, da sɛkɔn de una put am de fɔ mi, duya. Oke, ma, go ahead. Lɛk a se nɔmɔ. Yu no, we do wan klin, di ples i kin dak, una pruv am. Yɛs. Na wi de na di las dakɛst dak ɔf wi kɔntri. Do de kam klin pan wi. Dis wetin de apin so, di wan dɛn we de go so na paliamɛnt, na shifta. Gɔd de shift am. Bikɔs di bɛst, Gɔd de kam du in bɛst fɔ wi na Sierra Leone. Dis, i nɔ go ɛnd so. Maada Bio, i gɛt fɔ lɛf dis kɔntri. Ɛn i nɔ de lɛf dis kɔntri fɔ natin. Wi de ol am to ransɔm. I de go ɛniwe, i de go riliv in bɔs, Charles Taylor. Oke, by the grace of God. Ɛn wi anɔda 10 sɛkɔn. Oke. So, nɔ, i dɔn dɔn. Do de klin. Duya, lɛ wi lɛf fɔ kɔnfɛs nɛgɛtiv, ya. Lɛ wi ɔlwez kɔntinyu fɔ se ɔltin go bi wɛl. Thank you very much, Mama. In Jesus' name. Bye. Thank you. Bye. All right, we'll go to the line again and take another call. We miss that one. Wi de tek fo mɔ kɔl if available. Fo mɔ kɔl. Yu we de wach, nɔ fɔgɛt fɔ layk ɛn shia di program. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Please, yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔn. Thank you very much, Egopia. Welcome back. This is Ahmed from UK. All right, just so wetin yu de laf? A kɔl yu 5 minit, wi gɛt fɔ tɔk. Yu no, wi gɛt a lot of things to discuss. Oke. Ɔ wi go tɔk awa famili tɔk. Oke, all right. Yu no, all right, yu de tray. Yu no, wi de fala wetin de apin, bɔt lɛk aw di las spika se, yu si, na wi gɛt fɔ stand ɔp, lɛk wetin una de du so fɔ ɛdyuket pipul ɛn fɔ bring pipul. Dɛn man we de go so, mek wi nɔ bank ɔn dɛm. Yu si, wi gɛt a rol fɔ ple as Sierra Leoneans fɔ mek tins chenj. Ɛn if tins gɛt fɔ chenj into the positive way, wi gɛt fɔ kɔntribyut. Na wi ɔl ɛfɔt. This is not about party. Sɔm ɔf wi de tɔk am, not about the color. Yu si, wi gɛt fɔ luk at di nɛgɛtiv tins we de apin tide ɛn mek wi tray fɔ kɔrɛkt dat. Naw Gɔd dɔn de ɛkspoz fɔ wi di bad pɔlitishan dɛm we dɛn nɔ nid di pipul dɛm. Dɛn na fɔ dɛnsɛf. So we sɔmtin de apin, we nɛgɛtiv tranganɛs de kam, na de wi go no di ɛnimi, yu no, di rɔng pipul dɛm. So na peshɛns na wi fɔ gɛt, ɛn mek wi wok, wi, di wan we de wok, yu no, towards the truth, mek wi kɔntinyu fɔ fokɔs ɛn wok towards the truth. So dat dɛn bad wan dɛn ya we Gɔd de ɛkspoz dɛm so, wi go ɛliminɛt dɛm kɔmplitli frɔm di political arena. So anyway, a jɔs want fɔ gi pipul dɛm op ɛn mek wi fokɔs ɛn mek wi kɔntinyu fɔ wok ad towards the country. Thank you very much, my brother. Thank you. Thank you very much. Okay, we go on the line again and take another call. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, please. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔn. Yeah, thank you very much, sir. A de kɔl frɔm New York. Mi na JB. Go ahead. A mean, na di fɔs tɛm, first of all, a wan aprishiet una fɔ di program dɛn we una dɔn de du fɔ mek una ɛnlaytin Sierra Leoneans dɛn we nɔ no wetin de apin na Salone. Thank you very much. Ɛn wan tin ɔlso mi wan se ya is di kayn jɔb we una dɔn du, Salone, wi nid fɔ kam togɛda fɔ sɔpɔt una financially, fɔ kip di faya bɔnin. A no wetin a de tɔk. Wi nid fɔ du sɔntin fɔ sɔpɔt pipul lɛk una, fɔ mek wi ebul fɔ kɔntinyu fɔ ɛdyuket pipul, nɔt onli fɔ tɔk bɔt wetin yu plan fɔ du. Dat na di fɔs tin we yu tink bɔt. Sɛkɔndli, SLPP nɔ gɛt no plan fɔ rul Salone egen. Dɛn nɔ gɛt no plan. There is no plan for economic recovery so soon. Ɛn so, wetin dɛn wan disayd fɔ du naw, with all the worries, dɛn wan declare state of emergency. Ɛn so na di issue, na bil dɛn de bil di kes smɔl smɔl. Ɛn during dat tɛm de, dɛn wan kil Northwesterners again. It's going to happen. And that's their plan now. Dɛn nɔ want ɛni Northerner we bin dɔn shayn, we dɔn mek nem na Salon, lɛk di military ɛn polis fɔ survive. Bikɔs dɛn no se wetin dɛn gɛt fɔ du i bad. And those people could come for them. And so now they are going for them, nationally and internationally. So Salon pipul nid fɔ wach. Wi fɔ alaw dis pipul. Yes, sir. Thank you very much. Wi fɔ alaw dis fɔ apin, Salon, wi nɔ go bifo. Oke. SLPP nɔ plan fɔ mek Salon bɛtɛ. Thank you very much, brɔda. God bless you. All right. Wi tek tri mɔ kɔl. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. Yeah. Sɔri, concerned Sierra Leonean, a de kɔl frɔm London. Right. Na jɔs few wɔd nɔmɔ a gɛt. To be honest, a dɔn lisin to ɔl mi kɔntriman dɛn we dɔn gi dɛn yon kɔntribyushɔn, bɔt a jɔs wan se Sierra Leone at this stage, we are being run by a group of gangsters dɛn we dɛn gɛt intrɛst in drɔgs ɛn dɛn nɔ gɛt intrɛst in protecting the welfare of the people. Ɛn na jɔs dat wan, na so a wan diskrayb dis kɔrɛnt gɔvmɛnt. Na a group of gangsters headed by the current president, wɛl, Maada Bio kɔl am, ɛn dɛn i gɛt in lieutenant dɛn we dɛn de arawnd ɛn we de ɛksikyut ɔl wetin characterize of a gangster group. Dat nɔmɔ a wan se. Thank you very much. Two more calls. Yeah, ridyus di volyum ɔf yu sɛt ɛn lɛ wi tɔk. Hello? Hello? Hello, how are you? Welcome, sir. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. Yu de layv. Yeah, a de kɔl frɔm London. Go ahead, sir. Da las man we go sayn, i jɔs fiva lɛk a vileja we de na fam. Yu de yɛri mi? Yeah, wi de gɛt yu. Fɔ mi yon disishɔn, we a go want lɛ di political pati dɛn du na Salon. Ɛnibɔdi we nɔ gɛt ova 150 milyɔn na in akawnt, i nɔ gɛt no rayt fɔ bi a member of parliament. Na in de kɔz dɛn adɔp man ya de go na palimɛnt fɔ go jɔyn dis pati, dis gɔvmɛnt. Bikɔs dɛn nɔ gɛt wetin dɛn de it. Oke. Yu no wetin a tɔk, nɔto so? Yeah, wi de gɛt yu klia, sa. Di man nɔ gɛt wetin i de it. Na dat angri na in mek i go na palimɛnt fɔ go sayn. We yu si am sɛf, yu go no se na a vileja. If na man we gɛt digri ɔ i gɛt PhD, i go gɛt dat gɔts fɔ go de, go na palimɛnt fɔ go bring disgres fɔ di APC? If i bin gɛt mɔni na in akawnt? Okay. Thank you very much, sir. God bless you. Du, a op se if wi gɛt fɔ du dis ilɛkshɔn bak, lɛk aw dɛn se afta 3 mɔnt, dɛn go lɔk di palimɛnt. Wi gɛt fɔ shift am ɔnda di APC. Udat ɛn udat gɛt fɔ bi a member of parliament, nɔto adɔp man egen. Okay, thank you very much. Okay. Two more calls. Ridyus di volyum ɔf yu sɛt. Duya, lɛ wi tɔk. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. Ayo. Welcome. Yɛs, wɛlkɔm. Kushebo. Aw yu de du? De tray. Aw yusɛf? Baba Pierre, a jɔs wan wish yu happy holiday. Wi se de tek 1 wik ɔlide. Gɛt fɔ mit yu. Mi, a dɔn bigin de kray sɛf, Baba Pierre. A nɔ no prɔblɛm. A nɔ no if yu fɔ dɔn de, a fɔ dɔn kam si yu na di steshɔn. O, Baba Pierre, dɛn pipul, aw lɔng dɛn go kɔntinyu fɔ go de go arɛst pipul dɛn? Wɛl, dat de lɛf to dɛn naw. Aw lɔng? Aw lɔng? Invɛsta, dɛn de drayv invɛsta na di kɔntri. Aw invɛsta go kam ɛnitɛm dɛn pas, dɛn si gɔn, soja man, wɛpɔn? Invɛsta nɔ go kam na di kɔntri. Ɛn wi go bɔku. Invɛsta, Baba Pierre, dɛn pipul dɛn de tray o. Dɛn gɛt fɔ lɛf pawa. Ɛn dɛn nɔ go wan lɛf pawa egen, man. Na dat dɛn de fil. Na so dɛn se o, na so dɛn se. A nɔ ɔndastand, bɔt a no dis kɔntri na ɔl gɛt am. A bin fil se dɛn fɔ dɔn ɛnkɔrej ɔlman, ɔlman it, bɔt nɔto wan man nɔmɔ fɔ it. Oke. Bɔt Baba Pierre, ɔl di bɛst in di ɔlide we yu kam, wi tɔk. Bye bye. Oke. So a go tray fɔ kɔl yu. Wi nid fɔ tɔk. Ɔrayt, so a go actually hitch on to dis. Certain times wi nid fɔ gɛt sɔm ɔf dɛn pipul ya, yu no, fɔ dɛn mek lɛ wi de, yu no, gɛt awe di strɛs dɛn frɔm wi bɔdi, wi maynd ɛn wi sol. Ɔrayt, so lɛ a tek dis las kɔl ɛn si udat dis de na di layn. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Duya, yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔns. Hello? Yɛs sa, yu de layv. Hello? Reduce the volume. Yes, hello, Sengeh PF. Yɛs sa, reduce the volume of your station. Yeah, mi nem Michael. A de kɔl frɔm London. Yeah, a de kɔl frɔm London. Actually, a jɔs want fɔ mek dis, da las pɔsin we dɔn go na palimɛnt so. Nɔto ɛnitin i de go de fɔ. Wan, a go se i nɔ gɛt integrity. Dat na wan. Nɔmba tu, bikɔs ɔf da fɔnd we gɔvmɛnt de gi dɛn, Constituency Development Fund, we na in dɛn dɔn sidɔm, we dɛn de sidɔm, dɛn de tink se dis mɔni ya we i de kam, aw dɛn de yuz am? We if dɛn gi dɛn 50,000, lɛ se 50 milyɔn, na onli 10 milyɔn dɛn de yuz na di kɔmyuniti. So na dɛn fɔnd dɛn de, na in dɛn yay dɔn rɛd pan am. Na in dɛn dɔn milɛ fɔ mek dɛn biev lɛk da wan de. Bikɔs if yu gɛt integrity, i fɔ fala in lida, i fɔ fala ɔda dɛn and at least set a standard. Yu si, so na dat mi de se rili. Actually, I mean, it's a shame bikɔs lɛk wetin de apin na di kɔntri naw, I mean, investors dɛn, dɛn de skia investors dɛn greatly. Pipul dɛn want fɔ go invɛst, dɛn nɔ go fɔ go invɛst na da kɔntri de. You know, which is very bad really. Ɛn na di lay pipul dɛn, di ɔdinari pipul dɛn gɛt fɔ sɔfa. 10 more seconds. Na dat na mi yon kɔntribyushɔn. Thank you very much. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Duya, yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔns. Wɛl, mi na Francis Ablaji Koroma. A de liv na di sem kɔntri usay yu de presently. A de na Paris. Oke. Oke. Ɔ lɛk, ɔldo mi na Sierra Leonean German base, bɔt a kam du kɔs, a kam pɔshu kɔs. But the most important thing is that dis gɔvmɛnt, a nɔ rili ɔndastand, yu no. Dɛn dɔn fel pipul dɛn di fɔs 5 years. Yu ɔndastand? Lɛk mi, a nɔ jɔs interested into politics. A nɔ gɛt tɛm. Yu ɔndastand? Bɔt lɛk, a gɛt di interest of mi kɔntri at heart. A bin fil se, lɛ mi se, according to the manifesto, before they came into governance, 2018, yu no, a nɔ si dɛn du ivin di fri ɛdyukeshɔn we dɛn se i bɛta se mek dɛn nɔ du fri ɛdyukeshɔn, mek dɛn nɔ bring am, bikɔs yu de fɛn ɔt se during the time, lɛk sɔm ɔf wi, wi gro ɔp na di kɔntri, wi mature, wi sit WASSCE, wi ɛnta yunivasiti ɔp to sɛkɔn ia bifo wi drɔp ɔt, just because of the hardship we hit di kɔntri. Yu ɔndastand? Bɔt lɛk during di tɛm we fri ɛdyukeshɔn nɔ bin de, during the eras of Ahmed Tejan Kabbah and former President Ernest Bai Koroma, a tink se na di tɛm dɛn na de wi gɛt sɛns. Ɔldo Momo in tɛm, yɛs, a bin dɔn mature, bɔt di sɛns nɔ bin tu de. Yu ɔndastand? So lɛk, wi bin de pe 25,000. Yɛs, JSS lɛvul 25,000, SSS lɛvul 30,000. But by then, you know, everything was sweet. Di kɔntri de nays, yu no. Bɔt naw we dɛn se na fri ɛdyukeshɔn, a nɔ no. Bifo dat, dɛn nɔ mek fri ɛdyukeshɔn. All right. Thank you very much, my brother. God bless you. Yu si? So i stil de fel di kɔntri. I jɔs fokɔs ɔn coup d'état, dis, dat, dis, dat. Lɛ i fokɔs ɔn gɔvanans. Lɛ i stɔp fɔ go arɛst, arɛst pipul. Okay, thank you. Dis wan nɔ mek sɛns. Thank you, my brother. God bless you. All right, thank you, bro. All right, so a de tek di las kɔl insay di program. Yeah, reduce the volume of your set ɛn lɛ wi tɔk, yeah? You're welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔns. And of course, a nɔ go kɔl mi nem. A de kɔl na wi yad. Right. Of course, Sierra Leone, I mean, a peaceful Sierra Leone. Rili, a de fala ɔp. Mi na wan pan di rɛgyula listeners to dis program. Rili, i disappointing as wi de na wi yad ɛn wi de si di trend of things. Dɛn if wi yon parliamentarians dɛn de disiv wi, dɛn de kɔmɔt wan afta di ɔda, de go fɔ go jɔyn democracy we i nɔ certified by ɔda pipul dɛn. I very disappointing to some extent that, lɛk di ɔda speakers dɛn se, there's too much poverty ɛn pipul nɔ loyal to the parties, and some of them trust this is the end of their political career. ɛn usay dɛn bin dɔn fɛn dɛnsɛf we mek dɛn gɛt dis rispɔnsibiliti fɔ go lid. If dɛn disapɔynt wi, wi go no wetin wi de fɔ du nɛks. So a jɔs want fɔ kɔntinyu fɔ blɛs una ɛn tɛnk una fɔ dis forum. A fil mi ɛvride a de ɔnlayn fɔ chɛk ɔn una, ɛn a fil se fɔlo ɔp una either side, yeah. Thank you very much. God bless you. Ɔrayt, lɛk mi brɔda kin ɔlwez se, i se lɛ wi gi bonus kɔl. So dis wan go bi di bonus kɔl fɔ tide. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. Yɛs, MKP, aw yu de du? Dis na Alhaji, a de kɔl frɔm Virginia. Alhaji, tɛl Gɔd tɛnki, aw yusɛf? Thank God, alhamdulillah. Wɛl, lɛ Gɔd ɛp wi. Amin ɛn wi. Bɔt dɛn pipul dɛn ya, mi, di tin fɛd ɔp misɛf, a swɛ to mi Gɔd. Yu no, bɔt dis de sho aw pisful wi de. Wi Sierra Leoneans, wi vɛri pisful. Da kɔntri de, wi at, a nɔ no wetin apin. Mebi na du dɛn du wi, ɔ wi akchuali nɔ no se wetin akchuali wi de fɛt fɔ. Yu no, fɔ lɛ dɛn gay dɛn ya, dɛn de go na palimɛnt. We na di Sierra Leoneans dɛn, di wan dɛn we no se dis man, i nɔ dizav fɔ bikɔm a prɛsidɛnt na da kɔntri de. Dɛn se una sidɔm, lɛ wi si wetin de apin. Dɛn tide dɛn de go na palimɛnt, dɛn de go lay pan pipul dɛn, brɔd delayt. Dɛn se dɛn de go riprizɛnt di pipul dɛn. Us pipul dɛn una de go riprizɛnt? A nɔ ɔndastand. Dɛn de wach pipul, dɛn de lay pan pipul dɛn, tan lɛk se pipul dɛn. If na ɔda kɔntri, ɔda say dɛn we mi no, a swɛ to mi Gɔd, dɛn wan dɛn na do klin nɔmɔ dɛn de mit dɛn na do. Bikɔs fɔ lɛ una lay fɔs pan pipul dɛn, we pipul nɔ ivin tɛl una wetin una de go du so, dɛn una se na pipul una de go riprizɛnt. Luk Mohamed Bangura, wetin i bin de tɔk na da intavyu we Rachel bin de intavyu am. Rachel Yeaman. I se mek dɛn go mek pis wit Maada Bio, so dat dɛn go ebul put di pipul dɛn we de na prizin. So dɛn go nigoshiet. Maada Bio, na pipul dɛn de go nigoshiet wit am, ɔ na in de nigoshiet wit pipul dɛn fɔ ɔl di atrɔsiti we i dɔn put? Dɛn fɔ go beg bak Maada Bio fɔ lɛ i ebul rilis di pipul dɛn we de na prizin. Dɛn pipul dɛn nɔ bɛtɛ. A swɛ to mi Gɔd, dis wi ya, wi nid fɔ lɛf. If wi nɔ lɛf, da kɔntri nɔ go no say. Thank you very much, my brother. Na dat wan, mi brɔda. God bless you. Ɔrayt, na so wi go ɛnd di kɔl dɛn fɔ tide. Ɛn wi want fɔ tɛl una plɛnti tɛnki. Ɛn wi want fɔ tɛl tɛnki egen to di wan dɛn we akchuali dɔn sɔbskrayb to dis chanɛl. Wi apreshiet una so mɔch. Pliz, a want fɔ mek anɔda kayn apil. If yu de wach wi rayt naw ɔn Facebook, duya, wi de aks yu fɔ kam ova if yu nɔ dɔn du so yet. Kam to YouTube ɛn sɔbskrayb, dɛn yu go bak. Wi gɛt a tagɛt fɔ rich 100,000 bay dis Ɔktoba. So pliz, pliz, pliz ɛp wi fɔ rich 100,000, which a no yu go du. Ɛn tɛnks to ɔl di wan dɛn we dɔn mek am pɔsibul fɔ wi rich dis nɔmba we wi de so rayt naw. Tɛnks to wi rɛgyula lisina dɛn. Wi gɛt sɔm pipul dɛn we de lisin wi consistently, traditionally, religiously, bɔt yet stil dɛn nɔ sɔbskrayb. Bikɔs mebi dɛn nɔ want lɛ dɛn no se dɛn de wach, ɔ mebi dɛn jɔs fil se nɔmɔ dɛn nɔ fɔ sɔpɔt wi. Bɔt a biliv se ɛnibɔdi we de wach wi, wɛda yu lɛk wetin wi de du ɔ nɔt, as lɔng as yu de wach wi religiously, yu na mɛmba ɔf wi famili, so yu gɛt fɔ promot di famili. Yu nɔ go wach yu yon famili ɛn yu nɔ promot am. I nɔ pɔsibul. So please hit the like button fɔ wi if yu nɔ dɔn du so yet, and press the subscribe button as well. Thank you very much. Wi apreshiet una wɛl. Ɔntil wi mit egen na mɔnin fɔ anɔda edishɔn ɔf a program we wi kɔl Kol Rɛs. Mi nem na Sembe Pierre, the freedom fighter. Gɔd blɛs yu kɔntri, Sierra Leone, we wi kɔl wi yad. Gɔd blɛs una ɔl. I'm out. Ɛn bifo a go, a jɔs want fɔ se get well soon to wan ɔf wi famili mɛmba by the name of Saleh. Ɛn yɛs, ɛn a want fɔ se thank you very much to you, Kish. Kish of Patrick Vieira fame, the world best Patrick Vieira, the footballer. Yu no, a tink, yu no, Kish, yu na big man. Oke, ɔntil dɛn, a want fɔ blɛs una ɔl ɛn tɛnk una ɔl very much. God bless we all. Oh yo, oh, oh, yo, yo, Ragga Spice. Oh yo, Mama Salon, what's your answer? See me through, yeah. Yeah, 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 yeah. Dɛn se dɛn wok. Dɛn se dɛn tif mɔni. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se dɛn go bil di brij. Di pat de flay bɔku. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se kɔrɔpshɔn go dɔn. Yu no na dɛn kɔrɔpt. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, want dɛn nɔ fulfil. Dɛn bin se yut dɛn go smayl. Luk we yut dɛn de kray. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, na na na, dɛn nɔ fulfil. Mi afi tɛl dɛn di stori.